Watèe bunyi sempat dipanggil bisan, pakon nyan? Berat badan, hai teugam, jak keunoe jak keudeh ju, nyoe sehat. Syedara lôn Nurul Akmal, lifter Indonesia asal Aceh yang tampil pada cabang olahraga angkat besi di kelas 87 kilogram Olimpiade Tokyo 2020, meraih banyak simpati publik meskipun finish di urutan kelima. Ketika masa kecil, ia dijuluki dengan nama sosok legenda petinju kelas dunia, yaitu Mike Tyson. Nama itu dialamatkan pada putri pasangan Hasbalah dan Nurmala Ishak karena Nurul Akmal memiliki tubuh gempal. Kisah itu diungkap ibunya saat Serambi On TV melakukan wawancara di salah satu warung kopi di kawasan Tanah Luas, Aceh Utara pada Rabu, 5 Agustus. SD, aktivitas uroe setelah woe blang, Bu? Jak u blang, kona lôn leumo, keurabe leumo. Meunyoe aktivitas malam? Jak beuet. Watèe sikula, Nurul? Sikula SD, sikula 2 SD. Oh, watèe bunyi sempat dipanggil bisan, pakon nyan? Berat badan, hai teugam, jak keunoe jak keudeh ju, nyoe sehat. Awai sikula dah pingan ke bayan. Tampôh ngon brôh-brôh aneuk miet watèe ubit beureuséh. Nyan ka seupôt woe manoe-manoe. Jak beuet. Malam uroe nyan na nonton TV atau gohlom na TV masa nyan, Bu? Gohlom na TV. Terus meunyoe belajar jih kebiasaan pajan, Bu? Woe beuet. Jak beuet di hinan jih, Bu? Gampông. Gampông. SMP 2 Lhok Gampông. Pernah juara? Pernah. Terus setelah SMP di Lhok Gampông? SMA Banda Aceh. Kamoe jak intat di Banda Aceh, hai pike tu peureulèe dak hai banyak bak aneuk miet rayeuk badan, kai peugah di teungku nyan rayeuk badan ka. Kamoe tu hana meukeujih bak ibi laén hana. Tapi awak kamoe niet aneuk tu. Meunjak keudroe keudeh, dak upah teumpat ka. Tu keudeh deh, kelas SMA keudeh. Pajan phôn latihan angkat besi? Tamong kelas SMA. Kelas SMA. Angkat besi nyan sepengetahuan dengan ibu? Neuteupeue lé droen, Bu? Teupeue. Teupeue. Terus pada saat nyan watèe di SMA ka mulai ikut perlombaan? Ka. Nah, pernah juara? Pernah. Di antara lain yang tinggal di Bapak juara. Di Bireuen. Di Bireuen juara. Di Bireuen. Di Bireuen juara sa. Di Jantho. Di Aceh Timu. Watèe keumiet tulo. Di Blang. Di Blang, kapai bak PNA, pajan tateumé kapai nyan ni. Tateumé, alhamdulillah, di rayeuk tateumé. Gohlom tacita-cita, leupah usi hutan suci. Nyan, kawin ni peugah. Nyoe kali patot, tengok awak lôn. Untuk? Dek, kaimang thon, ya. Mang thon kali patot. 6 thon. Pajan ka daftar haji, Bu? 2015. Nyoe nyang biaya haji dari Nurul. Memang cita-cita Nurul. Nah, pernah disampaikan lagi, ya? Nah, peugah lagèe nyan, peugah babak ngon di depan lucu dan suci. Biasa, selagi belajar lagi. Untuk biaya pendidikan, biaya pendidikan adik-adik masuk dari adik. Tinggi. Di bulan 1 juta, 2 juta. Nyan Nurul nyang bantu. Rutin. Itu teuh hana péng bak lôn. Tu teuh hana péng bak lôn, teuh kai telepon dah adik. Hana péng mak, teuh hana péng droe lôn, aduh péng droe, hana péng droe jih bak jih. Dumpu ju, mayah na keureuja lé bak jih péng. Sibuleuen 1 juta ka bak lôn pajoh. Hai biek keureuja lé ayah. Nurul nyang han biek keureuja. Ya. Selama corona. moto lagèe banyak bak jalan, bak aspal ko. Tukang pipa ié PDAM. Orang tua pipa PDAM bak jalan. Nah, cita-cita laén, Bu, si Nurul jiran roha beureuek je. Nah, cita-cita, Bu, disampaikan bak droeneuh, Nurul? Cita-cita galak ié apa, cita-cita tu hai beuna rezeki tameulakèe bak Allah. Cita-cita membahagiakan mak. Sering dihubungi Ibu, Nurul? Sering. Biasa yang sering ditanya tentang apa, Bu, ketika dihubungi oleh Nurul? Katanya tu kuah mak tu, kalau bu mak. Kondisi kesehatan. Sehat. Biasa sigoe minggu sigoe, Bu, teleponan Ibu atau? Hana. Siuroe dua goe. Kadang-kadang siblèh goe. Asai hana latihan telepon. Nah, pesan, Bu, yang sering disampaikan Nurul kepada droeneuh? Pesan sih, bagaimana sembahyang, atau jaga kesehatan. Ya, kaya tanyoe jak hai meuseujid, tanyoe jak nanggroe, bèk teuingat seumayang, wahai, bèk teuingat keu Allah. Bèk tuwoe meuseujid beuet Yasin. Tapi lôn peuingat ya, wahai. Seumayang bèk tinggai. Peue lagèe nyan lah tapeungeut, kan? Banyak ubah lôn hak kujaga kah, apa kah? Kita ka peungeut, mangat kujaga leumo-leumo kubeue ubah lôn, kan? Nyoe manusia nyoe peungeut nyan, hai, kajaga droe keudroe, ka beujeuet. Ilôn mak ka tu'oh, ka tu'oh dia. Nyan sabe neupeugah? Nyan sabe lôn peuingat. Ilôn sa telepon nyan, nyan lôn peuingat. Pesan guru. Pesan, peue nyang sering? Ji, lagèe haba nyan, haba tanyoe pih lagèe haba nyang tatu'oh keudroe, saya tateupeue ka. Jadi haba lantaran udép lam nanggroe, wah, tapeuingat tanyoe jih, tateupeue tanyoe lagèe haba nyang ka tatu'oh. Watèe neusampaikan meunan, Nurul peue respon jih? Jeuet, Mak. Ilôn nyang ingat tadi. Mantong pernah membantah. Neujak baroe sa keudeh lé peugah, "Mak, lôn mangat umat kon ka kiban, peugah bu, babu, harôh cok lhèe boh kotak." Lhèe gocok. Lhèe gocok, bai baca nyan kuat tiep lam tueng broh mak ibu. Kan nama keunan suka. Betul, betul. Nyan, oh, mak, oh, ureueng pelatih nyan jaga jih geupeugah hamil, geupeugah han geubi, tak pasal tanya han geubi pajoh bu nyan. Mah hana ieu bak plôk jih, hana ieu peugah. Ka beulaku cok meunan, hana ieu. Peudeh mai tanyoe ka tateupeue, tanyoe ureueng Islam, ka tateupeue nyan ka hana pajoh lé. Dua nggé bunoe peuleumah. Nyoe mak ilôn ka ingatan, peugah bak ka lheueh goe ureueng cok atra nyan. Alang kembalikan nanti dalam roh. Tentang kami that tanyoe bangai ya. Nah, bukan na galak masakan peue nyang paling galak Nurul biasa, punya makanan? Aji, kok paye, baitek-tetek lam minyeuk. Baitek-tetek lam asam. Nyan nyoe kawoe Banda Aceh, jatah ju. Untuk masen paye, untuk raya, nyan. Ba dah walong Banda. Baitek-tek lam asam, baitek boh-boh hana, baitek bintang, tatek. Nak kita ke mana? Ya, ya. Nyan kesukaan Nurul. Pakai benar rezeki tu. Ah, kesukaan. Nyan kesukaan Nurul nyan. Ya. Dari ubit. Nyan, dari ubit. Paih dan boh. Boh iték dia. Rasa saboh limeng aja, sampai be tak berat. Dan rayeuk pada lagèe nyan, nyang makanan jih hana mangat-mangat ta, jinoe. Bak kanang grogob, bukai bisi sabe. Nyan rumoh ka apa nena, apa dia kata orang dong, orang gasik.